יום רביעי פרשת בהעלותך אין חוץ לארץ נשא, י א סיוון תשפ ג. צוויי טעג צוריק מאנטאג האבן מיר אנגעהויבן א סוגיא פון דאס וואס חזל זאגן אז א מענטש קען נאר מצליח זיין אין תורה וואס איז ליבו חפץ. איז מ'האט אסאך ארומגערעדט אז די הצלחה פון די מענטשן צו באמת קענען ארויסברענגען די כוחות הנפש אין תורה און די חידושים אין תורה און די ריכוז און הבנה, זעט מען אין די ראשונים און אין אזויפיל אנדערע ספרים מוז דער מענטש צוגיין צו תורה מיט זיין וועג וואס איז ליבו חפץ. ולכן האבן מיר גערעדט אז א מענטש איז מחויב צו זוכן, ער קען נישט זאגן איך בין נישט מצליח אין תורה, איך האב נישט ליב, וואס הייסט? ס'דא איין מהלך זיכער וואס עט יא ארבעטן פאר דיר, פרוביר די מסכתא, די אנדערע מסכתא, אויף אזא אופן, אויף א אנדערע סארט אופן, א מענטש דארף זוכן, א וגורל מקום תורה, דאס הייסט, זאלסט טון שוועריקייטן אלעס כדי אויסצוזוכן די וועג וואס ארבעט פאר דיר, לאז זיך נישט בלייבן אין א תפיסה, אין א מהלך וואו דארטן קענסטו נישט מצליח זיין, און נאכדעם וועסטו מיינען אז דו ביסט נישט מצליח אין תורה. און א מענטש איז מושבע ועומד מהר סיני צו אויסזוכן און לערנען זיין חלק אין תורה, זיין צורה און אופן וואס ער קען מצליח זיין. ס'איז געווען אסאך וואס האבן אביסעלע זיך געמוטשעט מיט דער ענין, און ס'איז געזאגט געווארן די קשיות אויף אפאר אופנים. אנדערע האבן עס האבן זיך אויסגעדריקט אזוי, מילא א אינגערמאן וואס ער קען זיך בוחר זיין וואס ער וויל לערנען, וואו ער וויל לערנען, קען קען מען זאגן אז א מענטש ביסט נישט מצליח די מסכתא לערן א צווייטע מסכתא, ביסט נישט מצליח צו לערנען פאמעליך לערן גיך, אינדערפרי איז ביינאכט, כל מיני אזעלכע זאכן, אבער א בחור אין ישיבה, א בחור געפינט זיך אין א ישיבה, ער איז נישט באלעבאס, וואס די ישיבה האט מחליט געווען צו לערנען דאס לערנט מען, ס'איז דא א ערשטע סדר, ס'איז דא א נאכמיטאג סדר, ס'איז דא א סדר ביינאכט, און ס'איז דא די מסכתא וואס מ'קלייבט אויס פאר אים, און ס'איז דא ווי שנעל מ' ווי גיך מ'לערנט קלייבט מען אויס פאר אים, און די מגיד שיעור קלייבט מען אויס פאר אים, און ס'איז נישט שייך במציאות אז דער מענטש זאל זאל באמת קענען משנה זיין, וואס וועט מען זאגן? מ'וועט זאגן אז דער מענטש זאל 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 ארויסגיין פון די ישיבה? ס'איז נישט אזוי פשוט. השקפה'דיג איז דאס נישט פשוט, פארגעס וועגן די חלק הפראקטיש אז ס'איז זייער אסאך מאל נישט שייך, אז זייער אסאך מאל ער קען נישט, וואו זאל ער גיין, ווי אזוי זאל ער גיין, אבער אויך השקפה'דיג איז דאך דא א באוואוסטע כלל לא יהא לבך חלוק על המקום, און ר' שלמה קארלינער האט געטייטשט, ס'איז געדרוקט אין בית אהרן פרשת ויצא, אז מקום מיינט נישט נאר דער רבונו של עולם, נאר דאס וואס רש"י זאגט לא יהא לבך חלוק על המקום מיינט, קריג זיך נישט אויף די פלאץ וואו דו געפינסט זיך. דער בית אהרן איז מרחיב דארט אין פרשת ויצא בשם ר' שלמה קארלינער אז דער פלאץ וואו דו ביסט מיין נישט אז דו דארפסט ערגעץ גיין ווער ווייסט וואו, נאר אין די פלאץ קענסטו דינען די רבונו של עולם, און דאס וויל דער אייבערשטער זאגן ביי ואהבת את ה' אלקיך, זאלסטו וויסן, דאס וואס רש"י ברענגט לא יהא לבך חלוק על המקום מיינט, מיין נישט אז די די גליק וועסטו טרעפן ערגעץ אנדערש, אז די גראז איז דווקא גרין אויף די אנדערע זייט, זאלסטו וויסן וואו דו ביסט קען מען דינען, מיט דיין מיט רמ"ח שס"ה קען מען דינען רבונו של עולם אין די פלאץ. די שאלה איז, השקפה'דיג, ווי שטימען די צוויי מאמרי חז"ל? מצד אחד זאגט מען פאר א מענטשן, גיי זוך מה שלבו חפץ, ס'געפעלט דיר נישט, גיי צו א אנדערע. בלייב נישט דא, גיי זוך זיך אויס עפעס וואס דו האסט ליב. מצד שני איז דא ממש לכאורה פארקערט, מען זאגט פאר א מענטשן, וואו אנטלויפסטו? דארטן וואו דער רבונו של עולם האט דיר געלייגט, דארטן קען מען מצליח זיין, וואס אוודאי דער יסוד איז געבויט אויף דעם כלל פון השגחה פרטית, דער רבונו של עולם ווייסט נאך ווער דו ביסט, און דער אייבערשטער ווייסט וואו ער האט דיר אריינגעשטעלט, און ער קען דיין טאטע, און דיין חסידות, און דיין משגיח, דער רבונו של עולם קען נאך אזוי, אויף אזוי ווייט ווייסט נאך דער רבונו של עולם, און ער האט דיר דא געשטעלט, וואס בריקעסטו, וואס שרייסטו, וואס אנטלויפסטו, וואס קריגסטו זיך, בארואיג זיך, רעד מיט רבונו של עולם ער זאל עפענען דיין הארץ אין תורה זאלסט מצליח זיין, לויף נישט אוועק אין ערגעץ נישט. ווי קען מען מאכן סדר צווישן די צוויי זאכן? מצד שני שטייט לעולם זאל א מענטש יא גיין צו א רב וואס ער האט ליב און א פלאץ וואס ער האט ליב, און נאך שטערקער, מיר האבן געזען די לשון הגמרא עבודה זרה י"ט, אין אדם לומד תורה, ס'איז נישט שייך צו מצליח זיין אין תורה ווען ס'איז נישט אויף א צורה און אויף א אופן פון ליבו חפץ. און דאס איז איין קשיא, וואס איז באמת געשמאק צו דורכטון ווייל ס'זעט אויס ווי א סתירה. צווייטע זאך, דער איד וואס איז געזעצן דא ביי די שיעור, וואס האט נישט אזוי ליב געהאט די דיבורים מאנטאג, ווי קען מען זאגן אז יעדער איינער זאל לערנען וואס ער וויל וכו', איז ער צוגעקומען נאכן שיעור און האט געוויזן א ראיה פון די מציאות. האט ער געזאגט אזוי, קוק נאך די בחורים וואס זענען אנטלאפן פון ישיבה און זענען ברוגז אויף די ישיבה און געגאנגען לערנען דווקא אין א אנדערע ישיבה ווייל דארטן לערנט מען בעסער, ווייל דארטן לערנט מען אזוי אדער דארט לערנט מען אהין. מען זעט נישט די גרויסע הצלחות דארטן. קוק עס נאך, אדרבה יעדער איינער קען עס נאכקוקן. די מענטשן וואס זענען אנטלאפן ווייל ער וויל די אנדערע פלאץ איז אסאך בעסער, ווייל דארטן לערנט מען בעסער, מען זעט נישט אז פון דעם איז מען אויסגעוואקסן. בדרך כלל, נאכאמאל אלעמאל דא יוצא מן הכלל'ס, אבער אז מען קוקט דעם בדרך כלל, וועט מען זען אז ס'איז דא א גרעסערע פראצענט פון בחורים, פון אינגעלייט, פון דאס וואס זענען מצליח געווען לאורך זמן, באמת געזונט מצליח געווען, וואס אדרבה, זיי האבן זיך צוגעשטעלט, און מ'האט זיי געקענט זאגן א קריטיק א ווארט, און זיי האבן פארראכטן, און זיי האבן געבליט און געוואקסן און צוגעקומען, און אזעלכע וואס זענען געווען פארנומען צו צו אוועקגיין, און ווי זאגט מען פארמאכן דעם טיר מיט א מיט א שטארקייט אז ער איז אוועקגעגאנגען און געטראפן א בעסערע פלאץ און א בעסערע, על כל פנים ס'איז ווייניגער פראצענטן פון די אז זיי זענען צוליב דעם מצליח געווען, שטארקע טענה. און דריטנס אז ס'האט נישט דווקא מיט בחורים. מיט עס ביי בחורים איז דא דער זאך שרייט ארויס ווייל ס'איז דא שטארקע מסגרת פון טויזענטער, אבער בעצם אז מ'איז זיך בודק יעדע פלאץ וואס א מענטש געפינט זיך, לבך חלק למקום מיינט נישט נאר א ישיבה, נאר אז ס'איז דא א אינגערמאן וואס איז אין א קהילה, וואס ער איז אין א חסידות, ער איז אין א פלאץ, עס איז דא א מענטש וואס דער רבונו של עולם האט געהאלפן האט חתונה געהאט, נעם למשל די סוגיא פון שלום בית, סיי די סוגיא פון א א רב ותלמיד בתורת אויב מען וואלט עס גערופן א חסידות, א קהילה, סיי מען וואלט געזאגט א שלום בית, מען זעט דאך אז די סדר הדברים ווי אזוי די וועלט איז אויסגעשטעלט איז אז מען לויפט נישט די ערשטע זאך זאגן וואס הייסט מה שליבו חפץ, די ערשטע זאך לאז אפ נעם א צווייטן, ליבו חפץ, איך קען דאך נישט מצליח זיין אזוי, ספעציעל ווען מען רעדט אין א חסידות דארף דאך עס אפיציעל צוגיין אז ס'איז דא רב ותלמיד און א מענטש דארף דא לערנען עפעס, ער דארף לערנען א מהלך אין עבודת השם, ער דארף לערנען יראת שמים, ער דארף ער דארף זיך שטייגען אין זיין אין זיין עבודת השם יום טוב שבת, איז אויב ס'איז אין ליבו חפץ וואלט מען געדארפט מעורר זיין, יא דארף פשוט אוועק שטעלן אסאך אסאך משפיעים וואס זאלן מעורר זיין דעם עולם, רבותי גייטס גייטס פון דאנעט, האסט עס נישט גיי, מ'רעדט נישט אז דאס איז די דרך געווען, אז ס'האט זיך געמאכט. אפשר דא דארטן, אחד ממאה שניים משפחה, אבער עס איז נישט געווען די מהלך הדברים אז מען הייסט דער עולם יעדער איינער זאל גיין א צווייטע פלאץ, און זיכער נישט ווען ס'קומט צו א ענין פון פון א שלום בית וואס דארטן איז אויך א מענטש דארף דאך קענען זיין אין א פלאץ וואס ער שטייגט און ער איז מצליח און ער וואקסט, פארקערט מזבח מאוד אוהב דמעות, אזוי איז על כל פנים די ערשטע שלב, אז ס'גייט נישט אז ס'גייט נישט איז אין הכי נמי. איז די איין תשובה פאר די אלע שאלות וואס איז די אנהייב וואס איז א גרינגע תשובה זאל מען שוין גלייך זאגן דעם יסוד פון דעם תשובה איז זייער גרינג צו מסביר זיין. די ערשטע און די עיקר שאלה וואס א מענטש דארף אלעמאל דן זיין ווען ער זוכט אז ער זאל אוועק גיין פון איין פלאץ און גיין צו א צווייטע צוליב די סוגיא פון ליבו חפץ איז דו ווילסט גיין צו א אנדערע פלאץ אדער דו ווילסט אפלאזן דעם פלאץ? וואס האלטסטו יעצט אינמיטן טון? דו האלטסט אינמיטן אנקומען ערגעץ אנדערש אדער דו האלטסט אינמיטן אוועקלויפן פון דא? דאס איז די אלף בית. כלפי אזעלכע מענטשן וואס זענען אומצופרידן אין די פלאץ וואס זיי זענען, אין יעדע סארט צרה וואס דאס איז, די נטייה פון א מענטשן, דער ערשטע נטייה פון א מענטש איז די אלף בית איז, די ערשטע זאך נישט דא. וואס יא, מ'וועט באלד זען, אבער דאס האלט איך נישט אויס, איך ענדיג מיט דעם. און דאס איז אויף אלע אופנים. דאס איז סיי לגבי איינער וואס געפינט זיך אין א ישיבה און ער זוכט האט נישט ליב די ישיבה, די מענטשן אין די ישיבה, די רמים אין די ישיבה, די לימוד פון די ישיבה, די צוגאנג, איז וואס וואו ווילסטו גיין? כ'ווייס נישט, כ'וועל באלד זען. אבער די ערשטע זאך, איך האלט נישט ביים זיין דא, נאך איין טאג וויל איך נישט זיין דא. וכידוע, אז זייער אסאך בחורים אין אלע סארטן גילים, ס'ווענדט זיך ווי מבוגר זיי זענען, איין שיינעם טאג דער בחור נישט געקומען, טאטע רופט מומחים, ער האלט נישט ביים גיין אין ישיבה, וואס האט ער געטון? ער איז געבליבן אין שטוב, פארוואס? ווייל ער איז נישט צופרידן, ווייל ער איז ברוגז, אזא מין סארט התנהגות, ווען מען ווערט עלטער און מען טוט דאס מער פאליטיש, מיינט עס נישט אז ס'איז נישט יענע זעלבע סארט התנהגות פון דער פיר יעריגער וואס האט געזאגט היינט גיי איך נישט אין חדר און ער ליגט אויף דער ערד און ער שטויסט, ס'איז נישט קיין חילוק, נאר דו טוסט עס מער מיט טאקט, דו זאגסט היינט גיי איך נישט, אבער בעצם וואס דו טוסט איז זאגסט וואו נישט. דאס האט גארנישט צו טון מיט די סוגיא פון ילמוד אדם מה שליבו חפץ. גארנישט צו טון מיט דעם. דאס איז א מענטש וואס זאגט, איך בין נישט צופרידן וואו איך בין און איך וויל מפגין זיין און איך וויל צוליב דעם משנה זיין און איך וויל ווייזן אז איך בין נישט צופרידן און איך וועל טון זאכן ווייל איך בין אזוי אומצופרידן. איז דאס איז א תשובה כלפי דעם וואס מ'האט געפרעגט אז מ'זעט אסאך מאל אז בחורים גייען אין א צווייטע פלאץ און מ'זעט אז מענטשן גייען אין א צווייטע פלאץ און מ'זעט נישט אז דארטן איז געווען עפעס די גרויסע הצלחה. אז ווייל זיי זענען אוועק געגאנגען און געהאט דעם שטארקייט און דעם אומץ און דעם קלארקייט און דעם אמת און די בהירות צו אוועק גיין, צוליב דעם זעסטו ער איז אויסגעשטיגן. ס'איז ווייניג. ס'איז דא אבער ס'איז ווייניג. און די סיבה פארוואס ס'איז ווייניג, די אלע, ס'איז דא אסאך סיבות, אבער די ערשטע סיבה איז ווייל רוב מענטשן וואס זיי טוען אזא סארט טראט, האט דאס גארנישט צו טון מיט די סוגיא פון ליבו חפץ, ס'האט נישט צו טון מיט א גורל למקום תורה, ס'האט צו טון מיט דעם ווייל זיי זענען געווען אזוי אומצופרידן אז זיי מחליט געווען אז ס'איז זיי כדאי צו פארברענען די קשרים, זיי זאלן אינגאנצן אפלאזן אלעס אבי איך וויל שוין איך וויל שוין נישט זיך פייניגן און זיין אין די פריערדיגע מצב וואס איך בין געווען. יעצט בנוסף לזה דארף מען אוודאי אוודאי מסביר זיין. עס איז אפילו פאר מען גייט צו די בנוסף לזה זאל מען אבער צולייגן, כלפי א מענטש וואס איז אומצופרידן, א מענטש וואס איז אומצופרידן די פלאץ וואו ער איז, ער דארף די מאמר חזל פון לא יהיה לבך חלוק על המקום. די ערשטע שלב ווען א מענטש געפינט זיך אין א פלאץ, די ערשטע שלב איז נישט ילמד אדם אשר ליבו חפץ, די אלע מענטשן די ערשטע שלב איז וואס ער ווייסט, ער ווייסט וואס נישט, ער ווייסט נאכנישט וואס יא. ווען א מענטש איז אין די ערשטע שלב וואס ער ווייסט וואס ער איז נישט צופרידן, סיי אויב ער איז א בחור אין ישיבה, סיי אויב ער איז א מענטש וואס דאס איז יעצט זיין קהילה, סיי ער איז אין א שידוך וואס האט זיך געטראפן מיט א נייע מצב, די ערשטע נטייה אלעמאל איז, ביי אלעמען איז אזוי, וואס איך ווייס אז איך בין אומצופרידן מיט דעם. דעמאלטס איז דא איין מאמר חזל, נישט צוויי. די מאמר חזל איז לא יהיה לבך חלוק על המקום. דער רבונו של עולם האט דיר געשטעלט דא, ס'איז דא א חשבון פארוואס דו ביסט דא, דו דארפסט זיך מתבונן זיין, דו דארפסט פרובירן אלע כוחות מיט אלע כלים ווי אזוי און וואס, נאכדעם וואס דער מענטש האט געארבעט מיט זיך און געהארעוועט מיט זיך מיט תפילה און מיט השתדלות און געארבעט זייער שטארק אז ער זאל מצליח זיין אין תורה, וועט דער רבונו של עולם העלפן אז ס'וועט זיך עפענען א פתח וואס דער מענטש וועט וויסן וואס יא. נאכדעם וואס ער ווייסט וואס יא, דעמאלטס קומט די עבודה צו פארברייטערן דעם וואס יא. דאס איז די כלל הדברים, מען קען עס אין אזויפיל אופנים מסביר זיין. דער בחור האט געלערנט און געלערנט און געלערנט, און ער האט נישט קיין שום טעם, פרובירט ער אויף אזא מין אופן, ער פרובירט אויף אזא מין אופן, ביז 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 ער האט געטראפן, איך ווייס יא וואס איך האב ליב, ווי ווייסטו? וואס הייסט? ווייל ס'שוין במשך אפאר חדשים וואס בין הסדרים האב איך זיך גענומען דעם און דעם אופן פון לערנען, און איך האב א געשמאק באמת אין דעם, נישט איין טאג, נישט ווייל, איך זאג דיר באמת, איך שווים פרייטאג שבת, איך האב הנאה, ס'איז א מחיה, ס'איז געוואלדיג, ס'איז מורא'דיג, אה, אה, יעצט האסטו געוואוסט וואס ליבו חפץ? זאגט דער רבונו של עולם צו אזא סארט מענטש, קום לאמיר זען וואס מ'קען טון צו פארברייטערן דער זאך. נעכטן האט כלל ישראל פארלוירן א אדם גדול עד מאוד, ר' גערשל עדלשטיין, דער איד איז באמת וואס דער מענטש האט א גאנצע צייט געטון די שטערקסטע השקפה וואס ער האט איבערגעפירט איז געווען אז ער האט געהאלטן אין איין רעדן וועגן דעם אז מענטשן דארפן לערנען אשר ליבו חפץ, ס'איז געווען פון די שטערקסטע עניינים וואס ער פלעגט טון אין דעם און רעדן וועגן דעם און זיך קאכן אין דעם, הגם אז אויף די צעטלעך איז געשטאנען אז דער מענטש איז דער ראש ישיבה פון פאנאוויזש. דער איד, דער איד האט געקאכט אין דעם אז א מענטש דארף לערנען אשר ליבו חפץ, און האט גערעדט דרשות אויף וועגן דעם, און געטון וועגן דעם, און אויף אלע מיני אופנים, די גאנצע שיעור וואס ער האט געזאגט איז געווען אויף דעם נוסח, ווייל ער האט געהאלטן אז מענטשן, אז ס'איז בעסער און ס'איז פאר בחורים מ'זאל לערנען אביסעלע גיכער מיט דאס, האט זיך ממש, ס'איז געווען הוא היה אומר ביי דער איד. כ'וועל איבערזאגן א שטיקל פון א דרשה וואס ער האט געזאגט, וואס גיט דער בהירות וואס מיר האבן יעצט געלערנט, ווי אזוי ער האט עס געזאגט מיט א פשטות. ער האט געזאגט דעם די וועכנטליכע שמועס פאר 11 יאר צוריק, 11 מיט א האלב, כסלו תשע"ב, שיחה השבועית, זיי האבן געדרוקט שפעטער א קובץ גליונות, האבן זיי געשריבן דארטן ליקוטים פון די דרשות וואס ער האט געזאגט. זאגט ער דארטן אזוי, ער דערציילט, האט ער דערציילט אזוי, ס'איז געקומען צו אים א אינגערמאן, ער זאגט ס'איז אים זייער שווער צו לערנען, ער שפירט נישט קיין שום טעם אין לערנען. האט ער פרובירט חוקר ודורש זיין וואס די סיבה, האב איך אים געפרעגט, וואו האסטו יא הנאה? עפעס פרוביר, האט ער געזאגט, אין קיין שום פלאץ נישט, נישט ערשטע סדר, נישט צווייטע סדר, נישט נאכט סדר,. כ'האב נישט ליב לערנען. אפשר דאך. און דאס איז די וועג צו עס בוחן זיין. זאג מיר וואו יא. נאכדעם האט ער זיך דערמאנט אז פרייטאג שבת האט ער אזא שטיקל סדר אין טור בית יוסף. און דאס האט ער זייער הנאה. אה! האט ער אים געזאגט, מסתבר אז די סיבה פארוואס דאס איז אזוי, איז ווייל ווען מ'לערנט טור בית יוסף, לערנט מען מער די ידיעות הפשוטות, הגם אין בית יוסף איז גענוג לומדיש, אבער ס'גייט, ס'גייט א גאנג, נישט געחקרט, דו ווייסט חקירות מיט מעשות מיט שפאלטן, ס'גייט א גאנג ידיעות מיט, און מ'איז זיך נישט, מ'שטעלט זיך נישט, מ'קוועטשט נישט אזוי שטארק אויף אויף די סברה יענע סברה, נאר אינעווייניג אין די בית יוסף, בית יוסף אליין זאגט דאך א געוואלד סברות, אבער ס'איז געגאנגען, ס'איז מסוכם. האב איך אים געזאגט די עצה איז אז גם במשך השבוע זאל ער לערנען אויף אזא סארט אופן. האט ר' גרשון געזאגט ביי די שמועס אזוי, איך האב אים נישט געזאגט אז ער זאל אפלאזן די סדרי הישיבה און ער זאל לערנען טור בית יוסף, נאר דאס וואס מען לערנט אין ישיבה, הער אויף לערנען מיט דיין חברותא מיט די גראבע פינגער מיט אהין מיט אהער, גיי א גאנג, לערן די גמרא מיט די ראשונים, דער ראשון זאגט אזוי, דער ראשון זאגט אזוי, געגאנגען, און וועסט שפירן א מורא'דיגע טעם. האט ער געזאגט, איך האב דערציילט פאר יענעם אינגערמאן א מעשה וואס איז געווען פאר פערציג יאר צוריק, יעצט איז שוין פאר איבער פופציג יאר צוריק, רבי גרשון האט אים דערציילט, ס'איז געקומען א תלמיד פון חוץ לארץ, ער איז געקומען לערנען אין פאנעוויזש, און ער איז אריינגעקומען אלול זמן, און מיר האבן געלערנט דעמאלטס מרובה, שווערע פרק אין בבא קמא, אמת'ע לומדישע פרק, און ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר טעג, און ער האט געזאגט ער האט נישט קיין הנאה פון די שיעורים, האט די בחור געקומען זאגן פאר רבי גרשון, איך האב, איך פארשטיי וואס מ'זאגט ביי די שיעור, נישט געווען פשט ער האט נישט פארשטאנען קיין לערנען, איך קען דיך איבערזאגן קלאר וואס מ'זאגט ביי די שיעור, אבער איך האב נישט קיין שום טעם. האב איך אים געפרעגט וואס האסטו הנאה צו לערנען? נאכאמאל, וואס האסטו יא הנאה צו לערנען? האט ער געזאגט, איך האב ליב לערנען משנה ברורה. משנה ברורה איז ידיעות מסודר, אזוי אזוי, נישט אזעלכע טיפע זאכן. האב איך אים געזאגט, אה, דיין טבע איז צו לערנען ידיעות פשוטות, איז ריכטיג אז זאלסט דאווענען, זאלסט לערנען אויף אזא סארט אופן. און ער האט אים געזאגט אזוי. איך וואלט דיר מייעץ געווען צו לערנען משנה ברורה אויף מסכת בבא קמא אבער עס איז נישט דא, ווייל עס איז נישט דא קיין משנה ברורה אויף חושן משפט, איז וואס איך גיי דיר זאגן איז, איך האב א עצה, סמ"ע, הער א קוק א בליק פון א גדול, ער האט אים געזאגט, סמ"ע אויף די חושן משפט, האט אים געזאגט, איז מוסיף די שטיקלעך סמ"ע אויף חושן משפט זענען בקיצור. ער גיט א זאג נאך א ידיעה, נאך א שורה, ס'איז נישט לאנגע געדרייטע שטיקלעך. האט אים, האב איך אים געזאגט אזוי, פון היינט און ווייטער, לערן גמרא רש"י תוס', גמרא רש"י, וואס תוס' פרעגט, ער ענטפערט, מיט שולחן ערוך סמ"ע. גיי גלייך, איז וואס זענען די סיכום פון די אלע הלכות וואס האבן געלערנט? און אז ס'איז דא, האסט צייט קענסטו צולייגן א ראשון נאך א ידיעה. האט דער בחור געפרעגט, איז אויף דעם בין איך געקומען אין פאנעוויזש? איך בין געקומען פון חוץ לארץ לערנען אין פאנעוויזש כדי צו לערנען אזוי? איך קען דאך אין חוץ לארץ אויך לערנען. האב איך אים געזאגט, ביסט גערעכט, דו קענסט בעצם צוריקגיין אין חוץ לארץ, אבער מן השמים האט מען געגעבן סייעתא דשמיא זאלסט קומען דא הערן אז דאס איז די ריכטיגע דרך הלימוד פאר דיר. אזוי האט אים רבי גרשון געזאגט. ער איז טאקע צוריק געגאנגען סוף זמן אין חוץ לארץ, און ער איז געגאנגען לערנען א חשוב'ע ישיבה דארטן, און רבי גרשון האט אלץ געזאגט ביי די דרשה, אז די ראשי ישיבות זענען געווען גרויסע למדנים, און זיי האבן געלערנט א טיפקייט מיט אלעס, אזוי האבן זיי געלערנט, אזוי האבן זיי אויסגעלערנט, און ער האט געלערנט אזוי ווי ער האט הנאה געהאט, ער האט זיך נישט דערשראקן פון די סביבה, און פון די ווייסט דאך די בעלי גאווה, אנטשולדיגט פארן שפראך, וואס האבן אים כאילו געגעבן אזא פאר אויגן כאילו אפגעפרעגטע אז דו לערנסט גיך, ער האט זיך נישט דערשראקן פון דאס, און ס'איז געווען וואס האבן געלאכט אויף אים, און זיי האבן געזאגט עס איז נישט אויסוואקסן א למדן, אבער במשך הזמן האט ער זיך מתקדם געווען און ידיעות און נאך ידיעות, ביז ער איז געווארן אזוי ווי א משיב אין די ישיבה, אלע זענען צוגעגאנגען אים פרעגן ווייל ער האט געלערנט און ער האט געלערנט מיט א קלארקייט. דאס שטייט, דאס איז די סיכום, גמרא רש"י תוס' רא"ש רי"ף נימוקי יוסף, אבער ער האט געלערנט אזוי ווי בפשטות געזאגט, נישט געזאגט אן פארשטיין, די טייטש האט ער געוואוסט, אבער זיך נישט מתעכב געווען יעדן מאל צו דאס איז די ווארט צו דאס איז די ווארט, געגאנגען א גאנג. נאך א תקופה, זאגט רבי גרשון, האב איך געהערט פון זיין טאטע, אז אין יענעם ווינטער וואס ער איז געגאנגען לערנען אין חוץ לארץ, רבי גרשון זאגט, איך וועל דערציילן נאך א מעשה וואס איך האב שפעטער געהערט, יענער בחור, יענע זמן וואס ער איז צוריק געגאנגען לערנען אין חוץ לארץ, ווייל ער קען סיי ווי סיי נישט לערנען לומדות, איז ער געגאנגען, איז ער געגאנגען, האט מען געלערנט אין זיין ישיבה דארט אין בבא בתרא, איז ער געגאנגען האט געענדיגט די גאנצע מסכתא, און איז צוגעגאנגען צו איינעם פון די ראשי ישיבות ער וויל זיך פארלערנען די גאנצע מסכת בבא בתרא, די ראש ישיבה האט אים געזאגט אז ס'איז נישט נוגע,. ווייל מאכסט ליצנות, נישט יתכן אז א יונגע בחור זאל קענען גאנץ מסכת בבא בתרא, איז ער געגאנגען צו א אנדערע ישיבה, און יענץ ווערט אויף גאנץ בבא בתרא, און מורא'דיג נתפעל געווארן, און דער ראש ישיבה וואס האט אים פארהערט איז געגאנגען צו דער ראש ישיבה וואס האט נישט געוואלט פארהערן, און האט אים געזאגט, זאלסטו וויסן, ער קען עס, ער קען, ער קען די מסכתא, ער האט עס געלערנט, ער האט עס מסכם געווען, די ידיעות, די עניינים. און ביים סוף זאגט ער איז דער בחור געווארן א בעל סברה והבנה ישרה, און ער איז געווארן א ראש כולל להוראה, והעמיד תלמידים, און ער איז געווארן א רב פון א קהילה, אלעס וויבאלד ער האט געלערנט מה שליבו חפץ. אזוי האט רבי גרשון אויסגעפירט די מעשה פון דעם בחור. יעצט, וואס איז די לימוד פון די מעשה וואס מיר נעמען ארויס? ר' גרשון האט געפרעגט דעם מענטשן, וואס האסטו יא ליב? מען קען נישט לערנען מה שליבו חפץ נאר נאכדעם וואס מען קען ענטפערן מיט א קלארקייט וועלכע זאך דו האסט ליב צו לערנען. און נישט נאר דעם, נאר מען זאל אפלערנען וואס ליגט אין דעם אז דו האסט יענע זאך ליב צו לערנען. ס'איז נישט גענוג צו זאגן אז אוי דו האסט ליב משנה ברורה, איז לערן משנה ברורה. ווייסטו וואס, דו וועסט לערנען משנה ברורה, וועסט לערנען הלכות אמור יש מרבה, נישט אז חס ושלום אמור יש מרבה איז א איז א קלענערע לימוד אין תורה, די זעלבע דביקות, נאר מען מיינט, מען זאגט פאר א מענטשן, האסט ליב משנה ברורה, דו לערן אין ווינקל דארט משנה ברורה קענסט ארויסגיין ווען דו דארפסט, אויב דארפסט, איך איך אויב דו קומסט נישט איז אויך איז אויך גוט, ניין, ניין, דא לערנט מען מסכת בבא קמא, איז לא יהיה לבך חלוק על המקום דארף לערנען מסכת בבא קמא. אבער דו קענסט נישט לערנען די אופן מסכת בבא קמא, איז לאמיר אפלערנען. דו האסט ליב צו לערנען אויף אזא מין אופן, די מח פון א מענטש, ס'דא זייער אסאך מענטשן אזוי, זייער מח אויף לערנען די ידיעות און נאך א ידיעה, און די אנדערע מענטשן וואס וואס האבן אנדערע קעפ, זאלן לערנען אזוי ווי זייערע קעפ, ס'איז געזונטערהייט, זיי קענען לערנען אזוי ווי זיי ווילן, אבער וואס ביסטו, וואס קוקסטו אראפ אויף יענעם? וואס קוקסטו אראפ? ניין אבער אבער א שאד, ער האט נישט די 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 ישיבישע סארט, ס'פעלט אים, קען זיין, כ'האב נישט געזאגט אז נישט, אבער וואס שרייסטו? פארוואס דארף ער האבן בדווקא דיין קנעטש? ער האט דאס נישט, דו האסט אויך נישט זיין קנעטש. דאס הייסט אז דער מענטש קען בלייבן אין דעם פלאץ, און זאל בלייבן אין דעם פלאץ, און זאל טרעפן וואס יא, און נאכדעם אפלערנען ווי קען מען פארברייטערן דעם וואס יא. ס'איז א גדלות, קענען זאגן פאר א בחור, האסט ליב משנה ברורה, געוואלדיג, וועסט לערנען בבא קמא חושן משפט מיט סמ"ך. וואס א גדלות דאס איז צו קענען אנקוקן א בילד אזוי. זאגן יענעם זאלסט לערנען מה שלבך חפץ אויף אזא סארט אופן, דאס דאס הייסט אז א מענטש זאל עס אפלערנען, און ס'איז נישט לייכט, ווען א מענטש, יעצט לאמיר צוריקגיין צו וואס מיר האבן פריער געלערנט און מ'דארף עס יעצט פארברייטערן די יסוד הדברים, די ערשטע חלק פון די תשובה איז אז דו זאלסט בוחן זיין צו דו לויפסט אוועק אדער דו לויפסט צו א פלאץ, און בדרך כלל לויפט מען אוועק ווייל דאס איז אלעמאל די ערשטע נטייה, ווייל דו ווייסט נאכנישט אפילו וואס יא. די ארבעט פון מברר זיין וואס ארבעט יא פאר מיר איז א ארבעט, ס'גייט נישט אין איין טאג, און דאס איז איינע פון די סיבות וואס סתם אזוי א יונגע בחור ווייל ער האט מחליט געווען ווען ער איז דרייצן צו פופצן אז ער ווייסט שוין פונקטליך פונקטליך, ס'איז נישט אזוי לייכט דאס צו וויסן, אמאל יא, אמאל קען מען גלייך זען ווי דער בחור לערנט און איז מצליח זייער אסאך, אבער ווען ס'איז נישט, ווען מ'איז אין דעם שלב פון נישט מצליח זיין, ווען מען זיצט אין דעם נישט מצליח זיין, ס'איז נישט אזוי לייכט אויף די ערשטע מינוט צו וויסן וואס יא. און דאס איז שוין, לאמיר מדגיש זיין, און דאס איז שוין נאכדעם וואס ס'איז קלאר ביי אונז אז מען זוכט דעם וואס יא, זאל מען וויסן ס'קומט נישט אין איין טאג דעם וואס יא. דאס איז שוין נאכדעם וואס מען גייט שוין צו דעם וואס יא. מען דארף בוחן זיין וואס איז די יסוד, קוק קוק אן דעם נפש, קוק אן אויף אסאך סארטן אופנים, נאר אסאך מאל איז דא איינער וואס זיין פראבלעם איז אז ער דארף אויסלערנען פאר אנדערע, ער קען נישט זיצן און הערן, ער דארף זיין דער וואס זאגט, און ס'איז אזא גרויסע שאד אז מ'האט דאס נישט תופס געווען, ווייל דו האסט געמיינט אז ס'האט צו טון מיט די מסכתא און די אנדערע מסכתא, ס'האט נישט געהאט צו טון נישט מיט די מסכתא, נישט מיט די אנדערע מסכתא, נישט מיט די רב און נישט מיט די אנדערע רב. דעם אמת'ן טיפן ליבו חפץ איז געווען ווייל ער דארף זיין דער וואס זאגט. פאר דעם איז אזוי וויכטיג צו בוחן זיין, חוץ פון דעם וואס סתם אנטלויפן האט זיכער נישט קיין פשט, חוץ פון דעם ווען דו ביסט שוין מחליט אז דו ווייסט וואס יא, זיי נישט אזוי זיכער אויף די ערשטע אויף די ערשטע מינוט. מען קוקט עס אויף אפאר סארטן אופנים, און דאס האט יעדער מענטש אן אחריות, א אינגערמאן, א בחור, א טאטע פאר זיינע קינדער, א רב פאר זיינע תלמידים, ס'איז איינע פון די שליסלעך צו הצלחה אין תורה, צו צוצוטרעפן. צוצוטרעפן וואו איז ער יא מצליח, מען גיט אים אפאר אופנים און מען זעט שבת, פרייטאג, דא האט ער געלערנט הלכה, דא האט ער געלערנט מוסר, דא האט ער געלערנט מיט א חברותא אן א חברותא, שטייענדיג, זיצנדיג, פארן דאווענען, נאכן דאווענען. צוביסלעך צוביסלעך באקומט מען א בילד און פרובירט עס כמה פעמים, מען זעט אז דער נפש הייבט אן וואקסן. אבער כדי צו פארשטיין דער זאך נאך בעסער בסייעתא דשמיא, דארף מען פארשטיין אז דער יסוד ווען מען זוכט וואס יא, זוכט בעצם א מענטש נישט סתם אז ער זוכט ארום א טעכנישע סארט זאך, איך ווייס נישט וואס איך האב ליב, לאמיר פרובירן, אפשר נודע ביהודה. ער לייגט אוועק נע, ווייס נישט, איך ווייס איך האב נישט אזוי ליב נודע ביהודה. ער גייט ווייטער, ער קוקט ארום, אפשר דאס, אפשר דאס, ער האט געטראפן דעם חסידישע ספר, יענעם חסידישע ספר. דו זוכסט דעם ספר? ניין. דו האסט יעצט א מהלך פון חיפוש דיין נשמה. דו דארפסט פארשטיין וואס דו זוכסט, כדי צו קענען צוטרעפן. א מענטש וואס ער זוכט מה שלבו חפץ זוכט זיין לב. און דו האסט א לב, יענע לב האט עפעס ליב, און די תורה זאגט קלאר, כמה פעמים זאגט די תורה, דיין לב האט ליב תורה, איך זאג דיר צו, אבער אין וואס א סארט צורה פונקטליך אז עס זאל זיין, און וואס א מינון, דאס הייסט אסאך ווייניג, ס'ווענדט איך ווייס נישט וואו דו ביסט יעצט אויף די מינוט, אבער דיין לב האט אפילו יעצט היינט ליב תורה, און דו זוכסט וואו איז דיין לב, דו זוכסט וואס איז די מעשה מיט מיין נשמה. וואס דארף איך טון, וואס איז מיינע כוחות וואס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן, און וואו שטיי איך יעצט ביחס צו דעם, און וועלכע תורה וועט יעצט ארויסברענגען מן הכח אל הפועל מיין ליב, מיין ליבו חפץ, דאס זוכסטו. און דאס איז די זעלבע יסוד וואס דער חובת הלבבות שטעלט אוועק כלפי ארבעטן. אז א מענטש זאל גיין און אויסזוכן א ארבעט וואס ער האט ליב, וואס דאס ליגט א געוואלדיגע שורש אין דעם, ווייל דאס איז די וועג ווי אזוי דו קענסט ארויסברענגען דיין כוחות הנפש, דאס איז די וועג ווי אזוי דו קענסט ארויסברענגען, ווען דו ביסט ארויסברענגען דיין כוחות הנפש ווערסט, מאכסטו כלים אז ס'זאל קענען שורה זיין א נשמה, דו זאלסט קענען זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם, ווען א מענטש. אויף די אויף די פלאכע שפראך פון מענטשן וואס האבן נישט אריינגעטראכט רופן זיי עס אן אז דו וועסט אויפטון עפעס וועסטו האבן סיפוק וועסט זיך שפירן גוט, און א מענטש שפירט זיך גוט וועסטו מסתמא מסכים זיין צו לערנען. ווי ווי ליידיג, איך מיין ס'איז אמת, אבער עס איז א שאד אז דאס איז די איינציגסטע וועג פון עס ארויסגעבן, ווייל ס'איז אזוי פלאך, ס'איז אזוי גוי'איש, גוי'איש איז נישט אלעמאל די פשט שקר, גוי'איש מיינט אז דו דו כאפסט דו כאפסט עס אן ביי דער זנב נישט ביי דעם ראש. דאס דאס איז די סיבה ווייל סתם אזוי גייסט זיך שפירן גוט, זאג עס ארויס הייליג, זאג עס ארויס תורה'דיג, אז דו וועסט ארויסברענגען דיינע כוחות הנפש ביסטו מגלה חלקי נשמה, און ווען דו ביסט מגלה חלקי נשמה וועסטו שפירן וואס דיין נשמה וויל, וועסטו זוכן, וועסטו ווילן האבן מער פון דעם, זאכן וואס זענען אומקלאר וועט אנהייבן נענטער ווערן צו קלארקייט, דאס איז די זאך וואס א מענטש זוכט ווען ער גייט צו די ארבעט, ער איז זיך בוחן. וואס טוט זיך דא? וואס זוך איך? און ער זעט וואס צו איך ברענג ארויס מיינע כוחות דא, מיינע כשרונות, מיין לב, מיין רצון, אדער ניין, אדער איך בין פארנומען מיט טון זאכן וואס האט נישט קיין שייכות מיט מיין נפש, און איך שפיר זיך מורא'דיג ליידיג און אפגעפרעגט, נאר איך האלט עס אין איין באהאלטן, און איך האלט עס אין איין מעלים זיין, ווייל ס'איז צו פארווייטיגט צו טראכטן אז בעצם גיי איך ווייטער פון מיין שורש, ווייל איך וויל געלט, און איך וויל נישט טראכטן פארוואס איך וויל געלט, איז ולכן וויל איך נישט טראכטן אז בעצם גיי איך ווייטער. אזוי ווי ביי די ארבעט איז אזוי איז ביי די לערנען אויך אזוי, ער זעט וואס טוט זיך מיט מיין נפש, וואס הערט זיך, ס'ווערט בעסער, סאו ער גייט ווייטער, אבער ער זוכט בעצם זיך אליינס, דאס איז וואס ער זוכט. ולכן איז די זעלבע יסוד וואס א מענטש. וואס מיר האבן עס געלערנט ווען מיר געלערנט דעמאלטס די חובת הלבבות שיעורים, די זעלבע גרויסע גרויסע יסוד וואס איז דא ביי די ארבעט ווען אוועקצוגיין און ווען נישט, איז דא אין דעם סוגיא פון ליבו חפץ אין תורה און ווען נישט. כלומר, ווען א מענטש געפינט זיך ביי א ארבעט, און בשעת וואס ער איז ביי די ארבעט האט ער נישט הנאה דא, דער חובת הלבבות זאגט מען דארף הנאה האבן, זאגט ער אוי געוואלדיג, אזוי ווי ס'איז דא א מאמר חז"ל ילמוד מה שליבו חפץ, איז דא א חובת הלבבות וואס זאגט ארבעט וואס דו האסט וואס דו קענסט טון וואס דו האסט הנאה צו טון, וויל זאגט ער אוי געוואלדיג איך בין באמת זייער זייער פארווייטיגט יעדן טאג איך דארף דא אריינקומען, איך האב באקומען א אישור פון די בעל חובת הלבבות פון די ראשונים, היינט איז די לעצטע טאג וואס איך בין דא, איך לויף אוועק. וואס וואס איז באמת די תשובה צו אזא סארט מענטש? די זעלבע כללים, און ס'איז בא ללמד ונמצא למד, און ס'איז בא ללמוד ונמצא מלמד, ס'גייט אויף ביידע וועגן. וואס איז די מעשה מיט אים? די ערשטע שאלה איז, דו לויפסט אוועק, צו דו לויפסט ערגעץ אנדערש? אז דו לויפסט אז דו לויפסט אוועק פון א פלאץ,. וואס האט עס צו טון מיט די חובת הלבבות למען השם? דו ביסט ברוגז, ביסט אנטלאפן פון דארטן, ביסט נישט געגאנגען טון עפעס וואס דו האסט ליב צו טון, דו ביסט געגאנגען זיצן אין שטוב. איז איז יעצט האסטו געטון א אקט סתם אזוי פון אנטלויפן, אויף דעם זאך ווערט געזאגט לא יהיה לבך חלק אל המקום. דו ביסט ברוגז אויף דיין באלעבאס וואס טשעפעט דיר, דו ביסט ברוגז אויף די זמנים, דו ביסט ברוגז אז ס'נעמט דיר אנצוקומען צו די ארבעט א שעה און ס'דא פקקים און ס'איז זייער הייס און דו מאכסט נישט גענוג געלט, א גאנצע רשימה פון זאכן פארוואס דו ביסט זייער שטארק ברוגז, ו. נו, זיי ענדיגט צו ולכן, זאגט ער, יא, אבער איך האב א פלאן, בלי נדר, איך האף די אייבערשטער וועט העלפן, סייעתא דשמיא, איך האב בטחון, אז אז איך גיי ארויס און איך גיי עפענען א נייע, דו גייסט עפענען? דו ווייסט דאך נישט, דו האסט נאך נישט וואס יא, ניין ניין, איך ווייס וואס איך טראכט, וואס איך דמיון, וואס איך חלום, וואס איך וויל, וועלן, מען קען נישט גיין דארטן, צדיק, דו ביסט נישט געגאנגען אין ערגעץ, דו ביסט אוועקגעלאפן פון ערגעץ, דאס איז נישט קיין, דא זאגט מען די מאמר חזל, לא יהיה לבך חלק אל המקום, דו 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 האסט צער, קום לאמיר רעדן מיט די רבונו של עולם, דער רבונו של עולם הערט דיין צער, ער ווייסט באמת פון דיין צער, רעד מיט אים, דו ווייסט נישט וואס קען פאסירן, חידושים, ניסים גייט געשען. טו תשובה, גלייב אז דער אייבערשטער הערט דיין תפילה, לערן אפ וואס איז דער צער, מפשפש, ס'איז דא א גאנצע סוגיא כלפי יענע ענין, בד בבד, אויב דו שפירסט, בד בבד, אז דאס איז נישט דיין זאך, דער מענטש זאגט אזוי, איך לויף נישט סתם אוועק ווייל דער מענטש איז נישט שיין צו מיר, איך לויף אוועק ווייל ס'איז נישט מיין זאך, וואס האב איך, וואס איך געהער איך צו די סארטן פעולות, איך האב א אנדערע תכונת הנפש, זאגט מען פאר דער מענטש, אקעי, הייב אן יעצט, וואס האסטו יא ליב צו טון? נישט וואס דו דמיונסט אז דו ווילסט טון, וואס איז דיינע תכונת הנפש? ווען דו וועסט האבן א תשובה וואס דאס איז, נישט גיי אוועק, הייב אן טון יענע זאך קליינטשיג, טו עפעס, ביינאכט, איך האב נישט קיין צייט, וועסטו מוזן טרעפן צייט, ווייל דו האסט נישט קיין וועג ארויס פון דא, די איינציגסטע וועג איז אז א מענטש הייבט אן דעם יאר, א בחור געפינט זיך אין ישיבה, ער זאגט ווען זאל איך לערנען מה שליבו חפץ? איך האב נישט, איך האב נישט גארנישט מה שליבו חפץ. דארפסט אנהייבן לערנען בין הסדרים, איך קען נישט לערנען בין הסדרים. וועסטו מוזן. די די אלף בית איז אז דו זאלסט טרעפן די ליבו חפץ, מיט אסאך תפילה, מיט אסאך ביטול, מיט אסאך השתדלות רוחני, און דו'סט טרעפן די ליבו חפץ ערשט, און דו'סט טון אין דעם, און מצליח זיין. דעמאלטס קענסטו מער מצליח זיין. און כ'האב א סוד פאר דיר, אז דער בחור וואס וועט זיין א נכנע, ער בריקעט נישט קיינעם, און ער איז נישט חוצפה'דיג צו קיינעם, נאר ער ער זוכט זיך אליינס, וואו קען איך מצליח זיין? ס'האט נישט מיט דיין משגיח, ס'האט מיט דיר! יעדע נשמה, יעדע אינגערמאן, וואו קען איך מצליח זיין? דו וועסט דארטן אנהייבן ארבעטן, וועסטו טרעפן פלאי פלאים'דיגע זאכן, ווייסט וואס וועט געשען? ערשטנס וועסטו לערנען בין הסדרים, און ווען דו וועסט ווערן נאנט מיט דיין משגיח, ווייל ער וועט זען אז דו זוכסט אייבערשטער, און דו דאווענסט, און דו און דו מיינסט דעם אמת, דעמאלטס וועט ער דיר לאזן לערנען סדר שלישי דיין לימוד. דאס וועט זיך קענען פארברייטערן. אזוי גייט דאך די סדר הדברים, ווען א מענטש איז, דער מענטש געפינט זיך אין הצלחה, טרעפט ער נייע טירן און שערים פון הצלחה וואו ער איז. נאכדעם קען זיך אלעמאל זיין ס'גייט אריבער א יאר, ער גייט צו א אנדערע פלאץ און ס'פארברייטערט זיך נאכמער, אבער די טבע הדברים איז אז דער רבונו של עולם האט אזוי אויסגעשטעלט די בריאה אז ווען א מענטש הייבט אן אוועקשטעלן ברכה א האלבע שעה אין טאג, וועט פון דעם האלבע שעה זיך פארברייטערן, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, מצוה גוררת מצוה, דו האסט געמאכט כלים, כל המקום אשר אזכיר שמי אבוא אליך וברכתיך, ס'דא אויף דעם אן א שיעור דוגמאות און מאמרים צו מסביר זיין וואס גייט געשען ווען דו גייסט טון וואס יא. נישט איינער און נישט צוויי און נישט צען מענטשן זענען דא וואס זענען אומצופרידן אין זייער קהילה לאמיר זאגן, נישט צופרידן, צוליב אהין צוליב אהער, עס קען זיין זייער זייער אסאך סיבות. מענטשן דערציילן, מענטשן דערציילן אז זיי זענען געווען זיכער אז מען טאר נישט דא בלייבן נאך איין טאג, מען טאר נישט דא בלייבן, ס'איז א אפגעפרעגטע פלאץ, ס'איז נישט קיין, נישט משנה, יא אמת נישט אמת, דער פלאץ יענער פלאץ, מיר רעדן די סוגיא, אבער הערט הערט וואס די אינגעלייט האבן געטון, זענען געווען אינגעלייט וואס האבן פרובירט זענען שוין אוועקגעלאפן, אבער זיי זענען געווען קלוג, זיי האבן באמערקט אז נאכן אוועקלויפן האבן זיי נאך ווייניגער שבת יום טוב, נאך ווייניגער יראת שמים, ווייל די גאנצע מהות זייערע איז אפגעגעבן יעצט מיט דעם אנטלויפן. זיי האבן באמערקט אז וואס זוך איך? איך זוך אייבערשטער. אויב איך זוך אייבערשטער, איך האב באקומען אייבערשטער? קלוגע מענטשן, זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט דער טראט צו שארף, האבן זיי צוריקגעדרייט. מען מעג פרובירן זאכן איידל, ווי זאגט מען איין טראט מעג מען פרובירן, ווייל אזוי לערנט זיך א מענטש. מען לערנט זיך, אקעי, אבער ווען א מענטש מאכט זייער ריזיגע טריט וואס ער גייט נישט קענען צוריק גיין, דאס איז א פראבלעם. א קלוגע מענטש ער פרובירט לאמיר מאכן א קליינע טריט. ער איז זיך בוחן און זאגט, כ'בין נישט זיכער אז איך בין געגאנגען ריכטיג. איז ער גייט הין און צוריק. די זעלבע מענטשן האבן אנגעהויבן טראכטן איין מינוט, לאמיר זאגן איך האב נישט ליב די פלאץ, בסדר. לאמיר זאגן אז ס'נישט אזוי, איך קען נישט אוועקגיין פון די פלאץ, כ'האב קינדער, כ'האב שוואגערס, כ'האב א טאטע, ס'גייט נישט ארבעטן, ס'גייט נישט ארבעטן. אה, דו ווייסט וואס די מענטשן האבן געטון? זיי האבן אנגעהויבן, וואס קען איך יא טון אין די פלאץ? ווייסטו וואס, לאז מיך אפ וואס יענער טוט, וואס יענער טראכט, וואס יענער זאגט, לאמיר טראכטן, וואס קען איך יא טון? איך קען לערנען חסידישע ספרים דא? איך קען זיך מתעמק זיין און דינען די רבונו של עולם? איך קען דאווענען ביני לבין קוני? ווער לאזט מיר נישט? יא, אבער דער עולם דאווענט אהין, דאווענט אהער, צו שנעל, צו פאמעליך, לאז אפ וואס זיי טוען, דו קענסט זיך מתבודד זיין דא אין דעם גרויסן שול, אזוי ווי צדיקים האבן געזאגט, מען דארף זיך קענען מתבודד זיין צווישן טויזענט מענטשן און רעדן מיט דעם רבונו של עולם, דו קענסט. אפשר נישט, פרוביר! זענען דא מענטשן וואס האבן פרובירט, נישט איינער און נישט צוויי, און זיי האבן אנגעהויבן לעבן. זיי, וואס יא איז נתברר געווארן, וואס נישט האבן זיי שוין געוואוסט. ער קען דיר געבן א שיעור א וואך צייט, א שיעור כללי, וואס נישט. זיי האבן אנגעהויבן אריבערמישן דעם בלאט, וואס נישט האב איך געענדיגט די סוגיא, געמאכט א סיום, און זיי האבן אנגעהויבן די סוגיא וואס יא. וואס יא. און זיי זענען געשטיגן און געוואקסן. ס'איז דא טויזענטער מענטשן ליידער, ס'איז אזוי פארווייטאגליך, וואס זיי זענען יעצט געפינען זיי זיך טיף אין די סוגיא פון וואס נישט, זיי קענען דיר דרש'נען שיעורים מיט דרשות פארוואס דער סיסטעם טויג נישט און די אנדערע און דאס איז נישט ריכטיג און דאס איז קאליע און דאס איז פארדארבן און דאס איז מושחת און דאס איז שקר, אקעי, איך האב געהערט וואס דו זאגסט, נו יא וואס יא? ער האט נישט צו זאגן, א פסוק אין חומש קען ער נישט איבערזאגן. דו וועסט נישט אנקומען ערגעץ נישט אזוי, עס איז נישט נוגע אפילו די גאנצע, דו קענסט זאגן אז דו ביסט פארווייטיגט, איך האב געהערט, קען זיין אז זייער אסאך זאכן וואס דו זאגסט איז אמת, אבער רבונו של עולם טרעפט מען נישט אזוי, ווען דו, אויב דו, ס'אדרבה, דער מענטש וואס איז פארנומען האקן פעך און שוועבל א גאנצן טאג, דאס איז די איינציגע זאך וואס ער קען זאגן, וואס נישט. דער מענטש, ס'איז דא איין קשיא אויף דיר, וואס דאס איז איין גרויסע ריזיגע קשיא, וואס איז מיט לא יהיה לבך חלק על המקום? וואס איז מיט השגחה פרטית? וואס איז מיט דעם הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל? דער אייבערשטער ווייסט נישט די אלע קלוגשאפטן וואס דו האסט צו דערציילן? וואס ווען דער מענטש וועט ארויסגיין פון יענעם סוגיא, פרובירן אויפווייזן אלעמען וואס זיי זענען נישט גערעכט, און ער וועט אנהייבן זאגן, מיין סוגיא איז ותן חלקי בתורתי, דאס איז מיין סוגיא, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל קענען נאכדעם ווען איך בין שוין מורא'דיג מצליח, אפשר וועט מען קענען אפילו אנדערע מענטשן צוברענגען צו דעם אור וואס איך וועל טרעפן, אבער מיין תפקיד איז זוכן די רבונו של עולם וואס יא, און א מענטש וועט זוכן באמת ווייל ער וויל די רבונו של עולם, וועט ער טרעפן א פינטל פון דעם, און פון דעם פינטל וועט ווערן אביסל פארברייטערט, און מער און מער, און ס'פארברייטערט זיך אויף א מורא'דיגע אופן, און מענטשן זענען מצליח אויף אלע מיני אופנים. יעצט, ס'קען אוודאי זיין אז דער מענטש, ס'דא אלעמאל דער פראצענט אז א מענטש דארף באמת גיין, אבער כאמור, דאס איז שוין נאכדעם וואס מ'האט געטראפן. נאכדעם וואס מ'האט געטראפן, דעמאלטס קען מען גיין צו א צווייטע. שיינע ראיה צו דער ענין. אזוי האט מען געזאגט פון אנהייב שיעור, גיין קענסטו, אבער ווען דו האסט שוין געטראפן יענע זאך און דו ביסט דו גייסט און דו ביסט קלאר דו גייסט וואס יא, דעמאלטס איז דא א היתר א מענטש קען אפלאזן אלע, ער קען אפלאזן א שידוך, ער קען אפלאזן א קהילה מיט א חסידות מיט א רבי וואס איז א צדיק, כידוע פון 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 חידושי הרי"ם וואס ער האט אפגעלאזט קאזשניץ, ער איז געגאנגען לערנען אין פשיסחא, האט פארלוירן 11 קינדער אויף דעם טריט וואס ער האט געמאכט, ווייל ער האט געשפירט אז ער דארף האבן דער אמת. ווען א מענטש ווייסט פונקטליך וואו ער גייט, און ער איז א בעל מסירות נפש, און ער לויפט נישט אוועק פון ערגעץ נישט, ער ווייסט פשוט וואס ער דארף יא, דעמאלטס קען מען גיין. אויב אויב ס'דא אזא ס'דא אזא בחינה. יעצט, ס'דא א שיינע ראיה לזה, ס'דא א מעשה פון דעם אריה דבי עילאי. דער אריה דבי עילאי איז אנהייב געווען אין ווישניצע, אין דעם שטאט איז ער געווען רב. מ'האט אים גערודפ'ט, מ'האט אים נישט אויסגעהאלטן, מ'האט אים געפייניגט, ער האט געהאט דארטן יגון ואנחה, און נאכדעם איז ער געגאנגען אין בריגל, דארטן ליגט ער אין דעם שטאט בריגל, און שפעטער האט ער געזאגט אז ער בענקט זיך אויף ווישניץ, ער וויל צוריק גיין, האט מען אים געפרעגט וואס איז די פשט? וואס האסטו געהאט? א גיהנום האסטו געהאט דארטן, צו וואס בענקסטו, צו וואו ווילסטו צוריק גיין? האט דער אריה דבי עילאי געזאגט לאמיר אייך מסביר זיין, די משנה זאגט סוף גיטין, ווען האט א מענטש רשות צו מגרש זיין אשתו? זאגט דארטן די משנה, ס'איז דא א מחלוקת דארטן, מצא בה ערות דבר, הקדיחה תבשילו, בית שמאי בית הלל, נאך זאגט רבי עקיבא, די משנה זאגט דארטן די שיטה, אז אפילו מצא אחרת נאה הימנה, מעג ער אויכט אפלאזן. א מענטש קען מחליט זיין. ער האט געטראפן א צווייטע וואס איז בעסער, קען ער גיין און אויף דעם קען ער מגרש זיין אשתו. האט ער געפרעגט דער דבי עילאי, יא דאס איז רבי עקיבא אומר אפילו מצא אחרת נאה הימנה, שנאמר לעולם תמצא חן בעיניו, האט דבי עילאי געפרעגט, וואס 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 זאגט רבי עקיבא דא? שב ורחם. א מענטש האט וואוינט ברוך השם א שטוב מיט דאס מיט אלעס, ארויסזאגן די ווערטער אפילו איז שווער, ער האט געטראפן א צווייטע נאה הימנה, זאגט רבי עקיבא מען קען, האט אריה דבי עילאי געזאגט אז די פשט פון דעם איז, ס'מיינט נישט אויף א חיצוניות'דיגע אופן נאה הימנה, נאר ס'מיינט צו זאגן אז יעדער מענטש האט זיך זיינע וואס דאס איז זיין שלימות הנפש. האט ער מסביר געווען, ווען א מענטש ווייסט אז זיין שלימות הנפש איז א צווייטע, דאס איז אויכט א סיבה צו אפלאזן. אפילו אויב ס'איז נאר דאס אליין. ער האט מסביר געווען לגבי ווישניץ מיט ביגא האט ער געזאגט אזוי, צרות פון דער זייט האב איך געהאט, געלט האב איך נישט געהאט, אבער וואס זאל איך טון ס'איז מיינע תלמידים, דאס איז מיינע מענטש, איך שפיר מיין שלימות הנפש איז מיט אזעלכע תלמידים. א מענטש האט צוויי ישיבות, דא שפיר איך ס'דא תלמידים, מ'קען זיך, ס'איז דא א שלימות תלמידי יותר מכולם, אבער ס'איז נישט דא קיין געלט, וואס זאל איך טון? איך זאל אוועקגיין פון מיין שלימות הנפש ווייל ס'איז נישט דא קיין געלט? האט ער געזאגט נאכן וואס דעם וואס ער איז אוועק געגאנגען אז ער וויל צוריק גיין, ווייל אפילו אויב ער האט די ארומיגע זאכן, אבער ער האט נישט די זאך אליינס. אבער אין יענע משנה, איינמאל מען קוקט שוין אויף יענע משנה אריה דבי עילאי'דיג, איז אין יענע משנה שטייט ממש דעם סוד. וואס איז מצא אחרת נאה הימנה? ער זאגט א מורא'דיגע יסוד רבי עקיבא. רבי עקיבא זאגט, די פריערדיגע רעדן וואס איז נישט געווען גוט מיט דער ערשטע, צו ס'איז מצא בה ערות דבר, צו ס'איז הקדיחה תבשילו, רבי עקיבא זאגט, ס'מוז נישט זיין אז ס'איז געווען עפעס נישט גוט מיט דער ערשטע און דאס איז די סיבה אז ער האט אפגעלאזט. ס'איז דא א יסוד וואס דער מענטש זאגט אזוי, די אנדערע איז מיין שלימות הנפש. דאס הייסט נישט וואס נישט, נאר וואס יא. איז עס טאקע אמת אז ביי א שידוך איז דא אמאל וואס א מענטש ווייסט, מען דארף עס אויסרעדן אנדערש קען עס כאילו זיין א קשיא אויף די שיעור. א שידוך איז דא א מציאות מען האט פרובירט און מען האט געזען דאס גייט נישט ארבעטן, דאס קען נישט ארבעטן. וויבאלד אז א מענטש ווייסט אז דער רבונו של עולם האט א זיווג פאר אים וואס איז יא פאר זיין צורך הנפש, און מען האט פרובירט פון די זייט, מען האט פרובירט פון די אנדערע זייט און מען האט זיך איבערגערעדט און מען האט געזען מיט מענטשן, דאס גייט נישט קענען ברענגען א שלימות הנפש. דעמאלטס וויבאלד אז דער מענטש ווייסט, דער מענטש ווייסט אז דער רבונו של עולם האט פאר מיר א זיווג, ער האט זיך געפרעגט ביי ביי ערליכע אידן, א מענטש האט עס נישט געטון, האט עס נישט געטון אויף א ווילדע אופן, געטון ווייל ווייל ליידער דאס איז די מציאות, עס איז אנגעקומען אז מען דארף דאס טון, איז דעמאלטס איז ער אויך געגאנגען צו דעם נאה הימנה, ער איז געגאנגען ווייל ער ווייסט דאך, דער רבונו של עולם וועט וועט שיקן א זיווג, מען האט פרובירט און עס איז נישט געגאנגען, וויבאלד עס איז נישט געווען דער זאך וואס קען מיר ברענגען די שלימות הנפש, עס איז נישט געווען דער זאך וואס איז מיינע. דער אריה דבי עילאי האט אפגעלערנט יענע משנה אזוי, מצא אחרת נאה הימנה, אבער א מענטש וואס איז א דרגה, ס'איז א ס'איז א גרויסע דרגה, ס'איז נישט פאר אונז פשוטע מענטשן, רבי עקיבא קען עס זאגן, רבי עקיבא זאגט, אויב א מענטש ווייסט אז דא באקום איך נישט מיין שלימות הנפש, ער איז נישט ער האט נאכנישט אפגעלאזט, אבער ווען ער האט געטראפן א זאך וואס דארט נישט, ער האט געטראפן וואס יא, איז ער געגאנגען צו דעם וואס יא, ס'איז א, דער אריה דבי עילאי האט געטענה'ט אז יענע משנה קומט אונז זאגן די יסוד פון די שלימות הנפש וואס קומט, רב ותלמיד, אזוי ווי ער האט עס אפגעלערנט. אדער יעדע מאל א מענטש, אזוי ווי תורה איז משלים, איז אשת חיל משלים, אשת חיל גייט ארויף אויף תורה, און ס'גייט ארויף אויף א אישה, ס'איז ביידע די זעלבע יסוד, דער אנדערע האלבע וואס ברענגט ארויס דיינע טיפע חלקים שבנפש. דער יסוד איז א יסוד וואס גייט לאורך כל הדרך, וואו דו'סט גיין איז דא דער יסוד, אז א מענטש וואס זוכט אמת, נישט זיך צו נארן, וועט וויסן גלייך צו בודק זיין, פארוואס גיי איך פון דא? אויב א מענטש זוכט מה שליבו חפץ, און ער ווייסט וואס איז ליבו חפץ, און ער הייבט אן טון וואו ער איז ליבו חפץ, נישט די ערשטע זאך איז ער געלאפן דארט, מען האט געזען פון דער מעשה וואס רבי גרשון האט דערציילט, און ס'איז באמת א גרויסע גרויסע יסוד, און דאס איז א שליס צו דעם שיעור, ס'איז א מורא'דיגע שליס צו דעם שיעור ביחס צו וואס מען האט גלייך אנגעהויבן דעם שיעור. מ'האט אנגעהויבן אז ס'איז לכאורה א סתירה לא יהיה לבך חלוק על המקום, און דעם חלק פון ער זאל גיין ער זאל גיין דווקא וואו ס'איז ליבו חפץ. מ'האט מסביר געווען אז לא יהיה לבך חלוק על המקום מיינט אויב דו ביסט אין די סוגיא פון וואס נישט, קריג זיך נישט מיט דעם, נאכדעם וואס דו ווייסט שוין וואס יא, קענסטו גיין וואו דאס דאס דו קריגסט זיך נישט. איינע פון די די צום שלוס צו ענדיגן דעם שיעור דארף מען פארשטיין נאך איין פרט, אז איינע פון די כללים פון לא יהיה לבך חלוק על המקום איז, אז דארטן וואו דו ביסט איז אויך דא די פינטל פון ליבו חפץ, דער אנהייב פון דעם. דאס איז א גרויסע גרויסע חלק פון דעם, ס'איז א גרויסע חלק. ווייל תורה איז אלעמאל נישט מוגבל אז אין די מקום קען עס נישט זיין, אין די זמן קען עס נישט זיין, בית אהרן זאגט עס בפירוש אין פרשת ויצא ביי יענעם שטיקל. דארטן וואו דו ביסט איז זיכער דא אביסל, אזוי ווי רבי גרשון האט געזאגט פאר יענעם בחור, איך קען דיר עס טרעפן אין מסכת בבא קמא, דער ליבו חפץ, דא וואו די ישיבה האט עס, לערן אביסל אזוי, לערן מיט א גאנג, איך קען דיר עס טרעפן אונטער די אומשטענדן אויך, עפעס פון דעם איז דא, ווען דער מענטש וועט עס טון. יא יא יא, ער זאגט זייער גוט, רבי גרשון לערנענדיג דווקא נישט ווי אזוי די אנדערע, און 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 ביז ביז לעצטנס יא, זיי גייען נישט רבי גרשון שיעור, כידוע ביי די פאנעוויזשע, זיי זענען נישט אויסגעוואקסן, זאלט איר אנטשולדיגן, זיי האט נישט געטראפן זאלן אנקומען וואו ער איז אנגעקומען. דארטן אין פאנעוויזש קענסטו טרעפן מה שליבו חפץ, דאס איז די יסוד. ווען דו גייסט מיטן אמת, זוכסטו נישט אוועקצולויפן, דו זוכסט עס צו טרעפן. נאכדעם פארברייטערט זיך, אמאל קען זיך עס פארברייטערן אז ער קען טרעפן א בעסערע ישיבה, אמאל קען זיך עס פארברייטערן אז אין די לימוד האט ער געטראפן א וועג ווי אזוי זיין קאפ ארבעט, אמאל קען זיך עס פארברייטערן אז ער וועט אונטערקומען א חברותא אויף אזא מין סארט אופן וואס ער קען ארויסברענגען זיינע כוחות הנפש, אבער דאס דעמאלטס ביידע מאמרי חזל טרעפן זיך אינגאנצן. יא, רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך העיר להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.